Ramsung ramleng in ka video ka thawng chimnak a rak zoh rak ngai tawntu nu le pa hi kom dawt nan dihlak nan kut kan tlaih hna. Pathian zaangfahnak le lamhruainak thawngin February ni hra zanlei thawngpang i hrawmnak caan zong kan van phan ṭhan kho i lunglawmhnak tampi ka ngei. Thazaang rak ka pe tawntu le rak ka dirkamh tawntu nan dihlak cungah ka lawm. Pathian nih nan innchungkhar, nan pumpak nunnak cio ah a ṭha bik in taksa thinlung thlarau damnak thluachuahnak in pe ko hna seh timi kha hmasa bik te ah khan van chim ta ka duhmi si. Nihin zong minung pahnih sinin dothlennak caah thawh ding ka timi ah tel ai tel a duhmi minung pahnih nih dollar 100 veve an van ka kuat i cu hna cu hika han van langhter ta ning law. Thawng Lian timi min in dollar 100 a hong lut i cun Sung Ṭhupar timi nih Biak Lian Ceu nih a thawhmi kha Sung Ṭhupar timi zel min in 100 nihin ah khan ka bank ah a rak lutmi a um. Tu bantukin dothlennak i thawh ding ka timi ah dollar 100 in nan rak i telmi cungah Thawng Lian siseh, Biak Lian Ceu cungah siseh lunglawmhnak tampi ka ngei. Thawng thum kan tling deng zuahmah ai tu hi thaizing ah kuat ding ka timi sinain thawng thum kan tlin hlan te hi cu nikhat hnih te hi van sauh ta ko tuah ning lo ti kha ka ruahnak ah khan um pah i cun hawi le kom tete hna zong nih khan thawng thum a tlin deuh lo ahcun a tlin tiang kha van kawl lolo ko ca van ngang lolo ko hna ca ti kha a van ka an van ka ti caah khan zei si hmanh ah number kan kuat ko nain kan kuat kan pek ko hna nain a ka chawn rih lomi a ka pehtlai rih lomi te hna zong kha nan van um rih caah khan i van i hngak lo lo usih law atu he thong thum kan tling pah zuahmah i thong thum kan tlin hlan te kha thawh rih lomi le dirkamh ka duh ko nain a ka pehtlai rih lomi kan um si ahcun van i thazaang van chuah cio hram hna usih law hihi a biapi taktak mi si tampi cu si manh lo si lo hmanh sehlaw zuat dollar thong thum cu Kawlram tangka in cun tingza hrawnghrang a si. Cu nih cun kan ralkap hna caah maw kan dothlennak caah maw rian tampi a ṭuan khawh ve mi si. Kanmah cio nih zakhat te kha va thawh usih law aho ca hmanh ah zakhat nih khan zei kan ti la thil pipa a tuah kho lo. Asinain cu zakhat te 50 te fangkul te kan von fonh cio tikah tampi a chuak i cu nih cun rian pipa kha tampi a ṭuan khawhmi a si tikah tu bantuk tein kan thazaang von fontom rih hna usih thong thum tlin tiang hi thazaang van chuah hram ko hna usih law timi kha mipi sinah khan zaangfah nawl le hal zong kha kan van duh ṭhan hna seh. Le Thawng Lian Ceu, Thawng Lian cungah siseh, Biak Lian Ceu cungah siseh, lunglawmhnak tampi kan ngei. Mah hlan ah thawhmi an dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Si ahcun thawngpang ah kan lut hna lai i a pakhatnak ah cun mah thawngpang te kan van zoh hna lai. Saya kan hnulei kan rak chim cang ban a luan ciami thum lio hrawng ah ti October kum hlun October ni 26 a si rua dah ka ti ka palh lo ahcun mah khan a rak i thawk i Dalat Fort Worth in phungki pakul kha daihnak caah tiin Work for Peace daihnak caah khualtlawn kha an rak thawk i nihin kha ni 108 a tlinnak ni ah khan an i timhnak hmun an kalnak ding hmun Washington DC ah khan tluang te le dam tein an phan cang ti kha thawngpang anmah nih Work for Peace an Facebook phei i an van thanhmi te ka si. Phungki an si mah phungki hi Thailand, Vietnam, cun Kawlram zong khan an tel hna i Kawlram hin phungki pakhat ai tel. Le mah hi mah phungki pawl hna hi nihi atu tan ni USA meng 2300 meng 2300 renglo khualtlawnnak lawng si loin India te hna ah tu bantukin Work for Peace timi program hi ken khualtlawnnak hi mu a rak tuah cangmi an si. Le tutan zong ah hin US an ra i ni so ni 108 chung bak ken khual an tlawng i hei tuak u law khuasik lio si vur a tla mu snow te hna an tla tikah a kihnak zong tampi an tuar a linhnak an tuar caan zong um le ni 108 chung lamkal cu zeitluk in dah an bat lai i an tha a dit lai ti kha a fiang. Asinain hi lakhual meng 2300 chung kin khual an tlawnmi nih hin daihnak um seh ram chung ah siseh vawlei cung ah siseh daihnak um seh ti hi zeitluk in dah an duh zeitluk in dah ti hal in an hal zia kha an langhter hi nih hin mu le Washington DC an phan i khika ah Khrihfa hruaitu RC hruaitu cheukhat hna zong nih khan an don hna. Mipi nih sunglawi tak taktak in an don hna i upatnak an rak pek hna. Nihin Washington DC an phak lawng si loin mah hlan lam karlak caan chung vialte khual an tlawn an phaknak hmun le khua paoh ah khan mipi hna nih Khrihfa a simi he a si lomi he zei bantuk paoh nih khan an rak don hna i an rak upat hna. An herhmi hnipuan lum ti le rawl an rak pek hna i sunglawi ngaingai in an rak donmi hna kha hmuh khawh a si. Hi nih hin minung kan thinlung chung hrimhrim ah hin zei bantuk biaknak an si hmanh ah, zei bantuk minung an si hmanh ah dinnak a ṭanhmi asilo daihnak a duhmi hi cu upat le hmaizah an tong ti kha hi zawn ah han fiang tein a langmi si. Khrihfa kan si Khrihfa kan ca hmanh ah Khrihfa a si ko nain a dik lomi mi cungah zawnruahnak dawtnak a ngei lomi cu ahohmanh nih an upat hna lo. Asinain zei bantuk minung biaknak dang an si hmanh ah khan lungthin a nemmi, a dingmi, a falmi mu cun daihnak a duhmi, a ṭanhmi pawl hi cu zei bantuk minung, zei bantuk biaknak an si hmanh ah upat awk an tlak. Cucu minung kan thinlung, kan kokek ziaza hrimhrim si. Kha bantuk i midik mifel mi hna kha biaknak thleidang loin miphun vunhawng thleidang loin upat ṭihzahnak pek hi minung i kan i chuahpimi kan phung hrimhrim kan ziaza phun khat hrim kha a si ve. Le atu tiang ahcun President Trump nih hi Work for Peace kong he pehtlai in zeihmanh a chimmi hi ka hmu rih lo. Le tu ci DC an phan cang i zeitindah US President hna zong nih a tong hna lai maw? Asilo hi hi amah nih hin teh US President hi White House tiang hna va kal le va ton kha an i timhmi a si maw ti bantuk zong cu thawngpang kha zeihmanh kha theih chin theih chapmi cu um rih lo le DC tluang te an phan cang timi thawngpang te kha ka zawn han kan van hrawmh duhmi hna si. Okay, thawngpang pahnihnak ah kan van lut lai i atu cu New York khuabawi thar nih khan zeidah a tuah? New York cu kan theih bantuk a kik taktak i vur a tla mu. Cun New York cu US state khuapi chungah hin homeless a tamnak bik khuapi pakhat a si ve. Cucu a si i atu ah hin homeless pawl nih khati i riahnak inn le lo a ngei lomi hleitang te hna, lamkam te hna, mi inn, innleng te hna a riakmi kha bantuk pawl hna nih khan atu i New York khuabawi thar hruainak tangah hin a kih tuk bawmh an herh mu a kihmi kong he bawmh an herhnak pawl kha he phone ṭuanvo ngeitu hna kha an chawnh hna. Phone an chawnh hna nain tu phone chawnhmi za ah 96 hi ṭuanvo ngeitu hna nih an let hna lo, an bawm hna lo, zeihmanh an ṭanpi hna lo, an dirkamh hna lo. Le 90 le za chuah za ah hin pali lawng hi an chawnhmi hna kha an leh hna i an bawmh hna, an herhmi an pek hna. Asinain za 96 cu ṭuanvo ngeitu hna lei nih khan zeihmanh lehnak le bawmhnak kha a um lo ti si. A ngaingai kan ti si ahcun hi Mamdani nih ai timhmi cu sifak hna caah free bus service hei ti bantuk, free grocery store hei ti bantuk, cun free apartment hei ti bantuk pawl kha mu kha bantuk pawl kha a rak timhtuah piakmi hna le khuabawi ai cuh lio ah bia a rak kammi hna kha si. Asa atu cu misifak pawl a hleice in homeless pawl nih khan bomh zeidang cu chim lo inn lo kong ah si lo motor kong ah si lo a kih tuk ruangah i phah puan lum an harnak angki lum thil puan lu an harnak kong te kha mah kong ah cun ṭuanvo ngeitu hna an hei chawnh hna bawmh an hei hal hna tikah pakhat hmanh bawmhnak an hmu lo. Za ah 96 nih bawmhnak an hmu lo ti kha si. Cucaah cun politician timi hi phun tampi an um kho i a chim lawng thiam, biakamh lawng thiam, a tak in tuahmi zei huaha um lo hei ti bantuk minung tampi an um. Cu chungah cun hi New York khuabawi thar pa zong hi ai tal ve mi si lai. Cun cheukhat cu an chim bak, an tuah bak. Cu bantuk cu mi tlawmte si vawleicung hruaitu ah. Le kha khate kha a rak chim bantukin atu tiang a rian a ṭuan khawh lomi a tampi mi kha New York Post nih a van ṭialmi pakhat te kha van in hrawmh chih ka duhmi hna a si. Thawngpang pathumnak kha kan van kal lai. Le mei Ohio ah thil a cangmi si i mah pa hi a min cu Andrew Andy Strange timi si kum 30 le kum li a si i Ohio Branook i a ummi Branook khua a ummi a si. Le amah hi CVS ah rian a ṭuanmi a si i mah cucu voikhat cu a rian khan a hong lawi ti lo. A rian khan a hong lawi lo tikah a nu a nupi nih khan zia kan pa hi zeitindah a rian a lawi lo phone chawnh khawh zong a si lo a ti tikah phone zong a tlai lo tikah a phone kha tracking a tuah te. A phone in khan khoika dah a um hnga ti kha a zoh a kawl tikah palik pawl a chimh hna. A pasal umnak kha CVS ah a um timi kha a nupi nih a phone khan a theih. Cutikah palik pawl a chimh hna i CVS kha an kawl. CVS store kha hmun tampi ah khan an kawl i cu ahcun CVS burn CVS pakhat te a rianṭuannak CVS dawr pakhat ah khan hnawm an hlonhnak kuang kan ti lai cu. Cu hnawm an hlonhnak kuang chungah cun a ruak kha an va hmuh ee ti si. Fa pahnih a ngei le mu ngaihchia ngai ngai si. Zeidah rianṭuan a kal ah khan zeidah ka tong lai ti kha ahohmanh nih an thei lo. Amah zong nih a thei lo, a nupi le a nupi zong nih a thei lo. Lunglawm tein thatho tein rianṭuan ah a kal. Zanlei ah lunglawm te le tluang tein inn lawi ṭhan kha ai tim. Asinain a lawi caan ah a lawi ti lo. Palik nih an va kawl tikah cun CVS hnawm hlonhnak kuang chungah khan a ruak an va hmuh ee ti si. A poi ngai ngai, ngaihchia ngai ngai si. Minung kan nunnak cu kha bantuk men khi si. Nu le pa, u le nau hawikom dawt hna. Na pasal rian a kal tikah tluang tein mithmai pen tein thlah ta, thlacamnak tein thlah ta, dawtnak tein thlah ta. Pasal le zong nih kan nupi le leng an chuah lai ah maw, khual an tlawn lai ah maw, rianṭuan an kal lai ah maw? Ngaihchia buin, lungnuam lo buin kaltal hrimhrim hna hlah usih. Kan inn in kan chuak i tlawmpal te kar li kar nga kan kar i zeidah kan tong lai ti ahohmanh nih theih si lo. Kan inn kan van chuak i lam kan phak bak ah zurit bu in motor a mawngmi hna ruangah kan nunnak a liam kho. Thiam lo bu in silo daithlang bu in motor a mawngmi hna ruangah sizung kan phan kho. Cucaah cun nu le pa hawikom dawt hna, kan dam lio te ah hin chungkhar ah i daw tein um u sih law, rianṭuan kan kal tik zongah ṭha tein i thlah usih, thlacamnak te he, dawtnak te he i thlah usih. Na rianṭuannak ah zeidah na ton lai ti hi ahohmanh nih an chim kho lo. Pathian lawnglawng nih a theih. Rianṭuannak in a lawi ti lomi minung hi Andrew Andy Strength lawng hi a si lo. Minung tampi an um cang. Hmailei zong an um rih lai. Cu chungah cun na nupi zong ai tel kho, na pasal zong ai tel kho, na nu le na pa, na fanu, na fapa zong na tel kho. Rianṭuan ah kan kal hna zingka ah kanmah le kan ṭuannak rian cio ah khan kan kal hna i zanlei ah chungkhar tling tein kan lawi ṭhan lai maw ti kha ahohmanh nih fiang tein chim khawh si lo. Nu le pa hi kom dawt hna. Cucaah cun vawlei hi zei bantuk caan, zei bantuk hmun paoh ah thihnak a tong khomi kan si cio. Andrew Straight bantukin rian a kan kal i zanlei ah ruak in lawi a lawi khomi dirhmun kha kan si cio. Cucaah kan chungkhar ah kan nupi, kan pasal le he, kan fanu, kan fapa le hna he tluang te le mithmai penh tein i daw tein i thlah usih ti kha hi thawngpang ka van hmuh tikah hin ka thinlung chung a chuak i mah te zong cu van in hrawmh hna ka duhmi si a kaltakmi a nupi le a fale caah mu thlacam piak ding kha kan rian pakhat a si ve ti kha hika zawn van in hrawmh hna ka duhmi si. Thawngpang palinak ahcun hihi si ka khuaruah a har ngaingai. California kan theih bantukin D state a si i Kevin Newsom cu Trump a hua ngaingaimi pakhat a si. Trump zong nih a huat ngaingaimi Trump lebang nih cun Kevin Newsom ti hmanh in auh duh lo. New Newscom Newscom a ti ma khat ah khan auhmi kha a si i mah cucu federal agent ICE kan timi le Border Patrol kan timi hna nih misual an tlaihmi hna kha minung tampi thong 30 le thong thum kha thong ah an thlakmi hna a um. Mah thong ah an thlakmi hna chungah cun cheukhat hi minung 4601 mu 4601 hi California state cozah nih hin ICE federal agent pawl asiloah Department of Homeland Security nawlngeitu hna theihternak, thanhnak, hnatlaknak zeihmanh tei lo, tel loin amah nawl in minung misual tam, tampi kha a thlah ṭhan hna. Mah cucu DHS timi Department of Homeland Security nih hin an duh lo ngaingai, an lung a tling lo i kan hnulei ah khan theihternak an rak tuah cang. Federal agent nih rian kan ṭuanmi hi kan upat piak u law, kan ṭihzah piak ve u law, kan tlaih ciami pawl hi kan thlah piak ti hlah u. Mah pawl hi community mibu sin i nan thlah ṭhan hna tikah tampi mipi caah ṭih a nung khomi si, harsatnak a chuak khomi si. Atu bantukin state cozah nih hin federal agent pawl nih kan rianṭuannak hi mu vei ah zei rel loin kan um piak hrimhrim hlah u ti kha a voikhatnak kha theihternak ca an rak pek. Mah hnu zong ah cun California Governor nih hin a ngai lo i a thlah ṭhan lengmang hna i a dihlak a thlahmi 4601 an si cang. Cucu federal agent pawl nih ah mah pa hi misual a si, mipi caah a him lo, phung le lam a zul lo, a buar tiah an tlaih i an hren cangmi thong chung an khumh cangmi kha a tlaitu le nawlngeitu kha theihternak zeihmanh tal amah nawl in state cozah nih a rak thlah lengmang tikah khan makha DIS pawl kha u ṭuanvo upa pawl kha an thin an thin a hung ngai an ing a puang ngai. Cucaah tu kha a voi hnihnak California governor sinah khan theihternak ca kha an van pek ṭhanmi si. Hei tuak u law cucu a u a nau maw an si hnga, asilo a chungkhat maw an si hnga, asilo a theih hngalh maw an si hnga, asilo amah caah tangka tampi a rak pe balmi maw an si hnga, zei bantuk minung dah an si hnga ma cucu thong thom thum le thong thum chungah a duhmi paoh kha a rak thlah lengmang mi hna cu mai pa zong cu khuaruahhar ngai khi si ve. Le president hna kai cuh lai ti sakaw 2028 ah a hmuh sual ahcun California lawng si lo tu hi Zuat ram pumpi hi an non nok viar te la le le ma ma thawngpang te zong cu van hrom ka duh hna. Okay, thawngpang dang kan van kal hna lai. Ma cu cu atu ah hin thawngpang pakhat hong ummi cu ICE pawl nih hin an motor a hnulei in a dawitu le a tlaitu a khamtu hei ti bantuk pawl kha mu an tlaih cang hna lai ti si. Le kan theih bantukin hmun tampi ah ICE nih motor in an kal tikah a hmailei in an kham hna, an motor kal kho lo an kham hna, an hnulei in an tlaihpiak hna, an dawi an dawh hna, a phunphun in harnak an pek hna i kha bantuk harnak a petu hna ruangah khan an rian hma a kal lomi tampi um, an rianṭuannak harnak tampi an tong. Cucaah cun atu cu kha bantukin an motor pawl a hnulei in a dawitu, a tlaitu, a doktu hei ti bantuk le mu a khamtu hei ti bantuk pawl tiang khan kan tlaih cang hna lai ti kha ICE nih khan thanhnak an van tuah. Le nizan zong ah ka chim cang i ICE he hin i huat ding si lo, ICE he doh hna ding si lo i misual an tlaihmi hna cu i lawmh ding si. Asinain miṭhal ah khi dik lo ning cang lo in thil an tuahmi um si ahcun video he hmanthlak he ani a thla ṭha tein ṭuanvo ngeitu hna sinah ṭha tein report pek ding, complain tuah ding si ko. Cucu phung le lam ning te rianṭuan a si. Phung le lam ning si loin misual a tlaitu kha kham riangmang, hnahnawhnak pek riangmang i misual pawl zalen ngai in umter kha cucu a him lo taktakmi thil a si caah tu cu ICE nih khan kha bantuk an motor pawl a khamtu, an hnu dawitu hei ti bantuk pawl kha kan tlaih cang hna lai e an ti i mah thawngpang te zong cu theihtlei pakhat si caah khan te van nan hrawmh chih hna ka duhmi si. Le atu cu kan fale high school a kaimi tangkua in tang 12 karlak kan ti lai cu grade 9 in 12 tiang kan fal high school a kaimi hna caah US dollar ting khat le thong sawm nga le cun dangdang zong laksawng dangdang zong hmuh khawhnak caan ṭha pakhat tu kha US cozah nih a van thanhmi um i mah te cu kan van hrawmh hna lai i high school a kai liomi kan fale kha grade 9 in 12 tiang kha kha bantuk fale kan ngeih si ah khan cun register rak tuahter cio hna usih law anmah vanṭhat an vanṭhat i an zuam si ahcun. US dollar ting khat le thong 50 retheih thabat hau lo tein an hmuh khawh lai. Mah cucun nihin ah khan White House nih a van thanhmi te kha a um i mah te cu kan van hrawmh ta hna lai. Mah cucu zeitindah an ti kan ti si ahcun the Presidential 1776 Award ti si le mah cucu tu hi zuamnak um lai. Zuamnak um lai i thong laksawng pakhatnak he atu hi tingkhat le thong 50 a si lo mu. Mah lawng si lo laksawng pahnihnak le pathumnak zong kha um kha. Laksawng pathumnak a pahnihnak ahcun dollar thong 70 le thong nga a si i laksawng pathumnak ahcun dollar thong 20 le thong nga si. Mah hihi atu hi register tuah khawh a ngah cang. Mi zei bantuk dah an i zuam kho kan ti si ahcun US citizen a simi US ram chungah phungning tein umnak a ngah cangmi tahchun permanent resident pawl green card a ngei cangmi ti bantuk pawl kha mu. Cun ṭha tein umnak a ngah cangmi pawl nih khan register kha tuah khawh si. Mah cucu a voikhatnak kha online in phun thun dot thum in tuah ding kha si. A voikhatnak kha online in vai zuamnak kha ngeih ding si. A voihnihnak kha mah cucu hmaitonh in ṭuanvo ngeitu hna he hmaitonh in biahalnak le vai zuamnak kha um ding si. A voithumnak kha DC ah national level in mah a voithumnak kha DC bak ah khan sunglawi taktak khan zuamnak kha tuah ding si. Le pakhatnak a hmumi cu dollar ting khat le thong 50 cu a a tlawm te lo. Cucaah kan fale kha hi register tuah tuah kha fial cio hna usih kan fale an theih lo sual amu. Presidential 11 1776 award ti khi hei tial u law mah kan register tuahnak ah website kha hong lang ko lai. Mah chungah khan tampi kha zei bantuk zei bantuk zulh phung a si lai timi bantuk hna zong kha tampi kha nam hmuh lai. Cucaah cun hi a thei lomi kan um sual ah ka sia herh ngaingai caah khan kan van thanhmi hna kha a si. Zei bantuk dah an hal hna lai, zei bantuk dah i zuam a si lai ti si ahcun a pakhatnak US history kha si ko. US ram tuanbia zeitindah a rak dir, zeitindah ai thok, hote pawl nih dah an rak dirh, cun US Constitution pi hi zeitindah a rak i sem timi pawl kha a biapi bik cun US history kha a si lai i makha ca tampi a relmi nih khan cun hi laksawng ting khat le thong 50 hi ngah khawh si. Cucaah cun kha nu le pa hna ka bia rak ngaimi hna nih khan kan fale kha ti register rak tuahter cio hna usih law timi te kha ka si a herh tuk caah khan hrawmh kan van duhmi hna si kha. Mah kha tlamtling deuh tein theih na duh si ahcun Presidential 1776 Award dot organization ti kha va ṭial law a website a hong lang la le mah khan register tuahnak le a konglam pawl kha tlamtling tein ai ṭial dih la. Nihin ah White House nih thanhmi kha kan fale an thei lo sual lai, kan sung sual lai ti ka phan caah khan mah te kha kan van hrawmh chihmi hna si. Rak tuah hrimhrim cio hna usih ti kha kan van cah duhmi hna si. Le a donghnak lei ah kan kal lai i kan theih bantukin nizan ah Tlangkhua ah Thantlang peng Tlangkhua ah hin SAC ralhrang a bom an thlak ṭhan tikah chungkhar pa bik a simi hna minung pasarih a cheukhat nih paruk an ti lo an nunnak a liammi le inn le lo a rawkmi vialte kha social media kip ah khan nan rak hmuh nan rak theih dih ko lai. Le ngaihchia ngai ngai si i atu bantukin dothlennak lio ah ralkap lawng nih an tuar lo. Hriamnam zeihmanh a ngei lomi mipi mah inn le mah lo tangte a ummi pawl tiang nih ralhrang kut kan tuar hi cu ngaih a chia ngaingai. Dothlennak timi hi zeitluk in dah a men a rak fah i a rak tam timi hi kan tuar i kan inmi nih hin a fianter chin lengmang. Le atu ah hin Laitlang lawng ah a si lo. Kawlram hmun kip ah SAC nih hin bom a thlak thluahmah i nu ngakchia tar a thimi an tam chin lengmang. Zei ruang dah kan ti si ahcun nai ah a si a lepan sit ṭhan ah choh Mandalay Naindun i Min Aung Hlaing a riah lio ah Brave Warrior for Myanmar le a rianṭuan ṭi hawi hna nih hriamngen in an kah i Min Aung Hlaing zong kha fa ngai ai hliam timi kha kan rak chim lengmang. Le cu hnu ah khan mah an kah hnu ah khan Min Aung Hlaing kha a thin a hung tuk i amah lawng si lo ralbawi cheukhat hna zong mu amah lei ral amah lei ṭang ralbawi cheukhat an thin a hun tuk caah khuazeika paoh ah A dik zong dik lo zongah thawngpang hika ah hin mipi ralkap an um lai tiah nan zumhnak nan ruahnak paoh ahcun bom thla thluahmah u ti kha nawl a pek hna ti si le ṭihnung ngaingai. Mati cu pakhatnak. Pahnihnak ah Chinram Falam luh ṭhan Surbung airport control in khika hmun ah supply minung thazaang hriamnam thazaang eledin vanlawng in tampi supply tuah kha a duh. Culawng si loin Rih India le Kawlram i pehtlaihnak chawleh chawhrawlnak lampi a simi Rih lam control zong kha an duhmi a si. Mah cucu thazaang tampi an van kai hnawh i atu tiang Chin ralkap hna nih an kham khawh hna. Minung tampi Chinland Council nih a van thanh Chinland cozah le Chinland Council an thanh ning ah ralkap 200 leng an nunnak a liam. Hriamnam tampi an lakpiak hna i cucu an duhnak hmun phan kho loin an tuah hna i cu cu ingpuan le thinhun ruangah atu bantukin khua mipi umnak khua le ram hmun le hma tiang ah bom a thlak lengmang nak hi a si. Hihi zei ruang dah si dothlennak kan tuah i hriamnam kan hriam kan tlaih i meithal kan puah ruang ah a si maw? Asiloah zei ruang ah dah mipi nih hin kan tuar? A ngaingai kan ti si ahcun hi bantuk pawl hi kan tong te lai ti kha kan rak ruah cia lamang kan rak theih cia lamang mi si ko. Meithal in hriam kan tlaih tikah kan thi te lai, kan ngaih a chia te lai, kan inn le kan lo a rawk te lai ti hi ruah cia le tuaktan cia dih si. Asin kan van ton taktak tikah cun kan ngaihchiatnak a zual, kan lungfahnak a zual. Hi bantuk pawl hi zeitik ah dah a daih te lai i mipi ramdang ram ṭhangcho hna bantukin mipi zeitluk in dah hnangam tein khua kan sak ṭhan khawh te lai kan ti si ahcun atu ralhrang hi a hram in kan bawngh i kan tei cikcek i kan ram ah Federal Army timi ralkap thar mipi nih ṭihzah upatmi le bochanmi ralkap thar a chuah i mipi nih zauk phung ṭha te le dik tein kan hmuh tik lawngah tu bantuk i mipi temtuarnak le kan ralkap hna temtuarnak hi a dong ti ding si. Cu bantuk dirhmun kan phak khawhnak ding caah cun atu tiang kan chuahmi kan thazaang lawng a za maw? A za lo. Hi nak i tam deuh le ṭhawng chinchin in thazaang kan chuah i kan i funtom a hau i hmai kan nawr a hau. Kan ralkap hna zong nih cu ruangah kha ruangah ti bantuk lungput ngei lo in hi ralhrang kan tei khawh nak hnga ding caah zei cu dah a biapi, zei cu dah kan tuah lai kanmah nakin a ruat kho le a tuaktan kho lawng te an si. Kanmah pumpak ruahnak le duhnak kha hmai ah chia loin hi ralhrang hi a rauh hlan ah kan tei khawhnak ding ca tu kha a herhmi zeidah a si ti tuaktan in kha kan tei khawhnak hnga ding ca tu ah khan a rianrannak kan rianṭuan le cawlcangh tluk in a biapimi a um lo. Mah pakhat pakhat kan na doh, kan na seh, kan na huat, kan na ṭhan hmal a si ahcun caan saupi kan dothlennak a kal rih lai. Ralkap lawng an thi lai lo. Mipi ralkap lawng an tuar lai lo. Tu bantuk in dai tein ummi khuami hna, tarnu tarpa hna, ngakchia hna zong nih an tuar, an in cuahmah rih lai. Cucaah cu bantuk in kan tuar kan in ti lonak ding cu a biapimi cu hi ralhrang kha rianrang tein kan tei, kan phongh, kan thluk khawh dih a hau. Cute cu ka thinlung chung a um ngai. Ngaihchiatnak a tongmi tlangkhua innchungkhar, ramchung ramleng a ummi chungkhat an dihlak khuami hna kan ngaihchiatpi hna. Bawipa nih hnem hna sehlaw hi an tuar innak hi kan dothlennak tuanbia chungah philh awk a ṭha ti lomi thil pakhat a si lai. Mah hlan ah khua tampi nih an rak tuar cang. Atu tlangkhua kan hawile hna nih an tuar. Pathian nih hnem hna sehlaw hmailei hi bantuk hi tuar innak a um hram ti hlah seh. A rauh hlan ah ralhrang kan tei khawh nakhnga tu hi i hmaithlak in lungrual tein hmainawr hna usih law kar hlang ko hna usih ti kha tutan ka video cu mah bantuk bia te khan ka van donghter lai. Nan dihlak cungah ka lawm. Pathian ah damnak kan pek lai i video dang ah thawngpang thar he na tong ṭhan hna lai.